May klase na po. Taday naman nag-uran. Magayunon ang panahon ngunya na pagkaaga. The best and morning. Good morning, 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 good morning. Chief Ramir Tanayan sa tuyang partner sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta ngunya na pagkaaga sa newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sering man mga tugang, kariba ta po dyan sinda Chief Reporter Jimmy Nasalita, Joshua Bino, Karen Ala, Jomar Bien, Manibela, gariwara pa Sibuya, gariwara pa Sibuy na mata. Siyempre po, kamong mga nakantamay, pudigdi sa Legazpi City, Provincia Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man na parte kan mundo, welcome po mga tugang sa tuyang programa ang Morning Hearing. Sa programang ini, bawal ang kinig, bawal ang babloy, bawal ang morosot, habang naka-Morning Hearing. Kumusta po sa tuyang mga birthday boy, birthday girls ngunyan, maray na aga po sa Indo, Pilipinas. Good morning po. May mga birthday ha, i-text na po sa inyo mga birthday greetings sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Taod mga tugang, babasahon tatabayan mga birthday greetings nindo. Hindi po sa satuya na programa sa DCGB. Text lang yan, papasadahan ta po yan. Taod lang. Ramon tadawan mga marhay na bareta, mga tugang sa Morning Hirit, ngunyan pungaldaw. Tasasan daw tabi Chief Ramir kidi, tasasan daw tabi Chief Ramir. Yan, sige pa. Sige pa tabi. Yan, okay, sige. O po sa tuyang marhay na bareta, hindi po sa DCGB. Ang sa tuyang marhay na bareta, mga tugang, dapat tabi kung gusto mo na maghalaba ang buhay mo, dapat sa paon mo kimaray ang pigkakaon mo. Yan, ha? Chew it up to live longer. Yan, ha? Para tabi maghalaba ang buhay mo, magsapa ka kimaray kang kinaon mo. Di pa lang pwedeng halon sa nang halon, adi, ha? Di pa lang pwedeng halon sa nang halon, ha? Sabi, mga tugang sa tuyang babasahon mo niya na pag-aaga, to live longer, be kind to your insides. Yan. Paano databi? Dapat databi, mga tugang, every time na kita nagkakagat, each time to take a bite of food, chew at least 30 times before swallowing. Salbatan. Adi. Try, Mapagalon nun, sabi ni Chief Ramir, mapagalon mapagalon niya. Di ba? Imagine ba ako di kada tabi makagat, buda mga tugang, pagkakaong ka na, dapat databi sa paon mo nin halos 30 beses, 30 times before swallowing, bago mo databi halonon. When you do, kung gigibon mo databi ni, your food is pre-digested, ay magayonon mampalan Chief Ramira. Kung gigibon mo databi ni, ansay mo databing kinaon, garo na inot nang natunaw. Natutunaw na. Sa satuyang imot, dahilan taigwa kita ki enzymes na pig-apod na pitchalin, na yun po niyaon sa tuya na saliva. Nasa liwoy tapalan. Bilang resulta ka ini, as a result, the stomach doesn't have to work as hard. Bilang resulta da ka ini, ang sa tuya databi, mga tugang na mga bituka, databi mapapagal, masyado, as in siring man, sa pag-absorb kan mga importanteng vitamina, boda, nutrients sa tuya tabing lawas, madali tabing gibuhon kan sa tuyang mga butik, kan mga bituka. Yan, ha? Ang sa tuya databing stomach, dahil man ang kingipon, our stomach doesn't have teeth. It breaks down food with nothing more than gastric juice and acid. Yan. Ang sa tuya databing tulak, wara man iyan mga tugang ki, pigaapod na
Ngipon, ang pangtunod atabi kanso sa tuyang gastric juice buda acid. Ang pagkaon databi nin makaskas. Tagugan ni Chief Ramir. Eating too quickly also contributes to an increased production of acid. Nailing mo na ana. Kung makaskas na ang pagkaon mo, nakakatabang databi para mag-increase sa production. Namin na resulta tabi sa common problem of heartburn, as in ang esophageal reflux disorder. Ano iba pa databing benepisyo kan pagsapa kimaray, iyo databi an if you feel full after eating less food, keeping your weight a healthier level. Oh, tama mananggad palang Chief Ramir Adi. Ha? Kung magkakaon ka databi kidiit, mga tugang, nakakatabang databi an sa imong kinaon na magiging healthier an sa imong lawas. Tama ka palang Chief Ramir. Maski biyo na nagdudurdiklum na ang paghiling mo. The best pala na, ang mga marhay databi na sistema. Kung alam man na mamahaw ka ngunyan, kung mamamahaw ka ngunyan tabi, chew the tabi at least 30 times. Uyog-uyogon mo yan, 30 beses, Chief Ramir. Bilangon. Sabi ni Dr. Chris, initial digestion begins in the mouth. Tayalin pala ang pag-pronounce. Thank you pa diya. Tayalin. Thank you pa diya. Sabi ni Dr. Chris Gianan, ang pag-pronounce niya kaampadit, tayalin. Yan. Thank you pa diya. Aside from that, mas magiging regular ang bowel movement. Tayalin. Hindi pala pitchalin. Tayalin. Yan. Tayalin. Thank you pa diya. Paling at mata na si Dr. Chris Gianan. Thank you pa diya. Tayalin. Imagine pa din, Chris, ang paghinungit. So, kaunta pa din kan sa Sabado. Gani, makaskaso na. 30 minutos. 30 beses mong sasapaon bago mo halunon. Yan ang pig-apod na mga pasosyal na itong pig-apod baga na fine dining, di ba? May mga arog baga ka na, may mga pig-apod na mga fine dining. Yo databi, pero dapat pala iyan sasapaon mo ki maray bago mong halo. Yung mananggad adi. Baluon mo mananggad na kumaon ki mga na sisa ng halon mo. Bako tabi maray, bako maray mga tugang ta. Mamamatian mo, mamamatian mo na sa nanaan sa imutabi mga tugang na kuan, ang sa imutabi na tulak. Gari kuan, gari butog, gari may paros. Tayan tabi igwa kipigaapod na nagtaga-producer kay kadakol na acid dahilan ta pigutono niya an sa imong tulak. Yeah. Ano ang key point sa tuyang ururon mo niyan? Tanso lang tabi may tayalin, mga tugang. Sa paon mo, nin 30 beses bago mo tabi halunon. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Name. Aber daw, testigong tadaw po niya ang practice na yan. Yan po mga tugang ang mga marhain na bareta. Digdi po sa Morning Hirit sa DCGB. Maramong tadawan, buwan naman ng report. Hali po dyan sa luwan. Nasa linya, Alarmario. Good morning, Padingal. Kamin. Morning, Pading. Yun, ano na naman, Bats can Prex o Paris Renewal Experience ang napamundag digdi sa parokya kan Taysan ni Senyor San Roque. Ang Bats 33 kung pwesto ni 22 katawo. Sinabi ni Father Rex Arjona, Kora Paroko kan Taysan, na parte ni sa resulta kan padagos na pangapodan
kan simbahan Katoliko napakusugon an debosyon kan mga tao. Sa panahon ngunyan, grabe na ang impluensya kan mga baka Diyos nagawi lalo na sa mga aki, pamilya, alay sa modernong mga kagamitan, kakulangin in moral asin espiritual na edukasyon hali sa ibang lideres kan gobyerno asin ibang dahilan. Kaya dapat sa naman talagang pagkusugon ang direksyon o kaya debosyon para sa marahay na pag-ugali asin pagkaigwanin maray na pundasyon in pamilya pasiring sa komunidad. Kaya ngunyan ang simbahan dahil man nagtutunong sa kampanya asin pangapunan. Ang prek sarong paagi na mapakusog ang pagsadyos kan mga nagiging miyembro kaini. Kaya congratulations sa Prex Batch 33 kan Taysan, Legazpi City. Ya, pada mo karas ka informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Juma. Paringal sa report. Hali po dyan sa luwas. Henry M. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Nasa linyaman po si Jomar Bien sa dagdag na report. Jomar, good morning, Karin. Salamat BP Henry, good morning. Good morning sa mga parantabay na manggiraray kan mga otoridad singkang pamilya ang lawas kan 9 anyos na aking lalaki na inanod kan baha digdi sa barangay Bongga kan nakalihis na Pebrero 21 o kan nakalihis na Biyernes. Ini nako matapos na may 16 na oras na paghahanap digdi sa may partikan barangay hindi sa ibabang partikan barangay Bongga kung saan na dumanman alos na kuhaan lawas kan lola kainin na kairibang inanod kan naunang bita na pangyayari. Magigirumduman Biyernes na mag-alas 4 ang pagkahapon kan bigla na sanang inanod kan baha digdi sa may kanto kan barangay Bongga pasiring sa hindi dahilan sa kakusugan kan baha ang mag-ina o maglola na si Violeta Belga 61 years old asin na makuha po kaning si Marqueyan Gabriel 9 anyos ang lola na kuha man tulos makalis may sarong oras na paghahanap dumana sa may parting ibaba kan barangay hindi samantalang haloy makuha naagahan pa ang search and retrieval operation para sa aking si Mark pasado alas 7 kaso Sabadong aga kan mismong ang pamilya nakairiba kan search and retrieval operation ang nakatupar sa aki asin digdi na inina ko sa may parte kan Purok 6 barangay hindi kan Bakakay Albay. So ang dua ang maglola iyon nakaburo lang unyan asin naghahagad man nga ninayuda ang kapamilya tabi BP Henry kabali nangyari tulo na lugudan gadan sa side ng pamilya dahil antakan mga oras na mangyari ito ang maglola pala nga ni ali sa simbahan para asikasuhon ng paglubong kan sarupang makuha po kayo na 3 years old na nagalan man sa kahilangan. Yan BP Henry ang follow-up duman sa nangyaring baha digdi sa First District, particularmente sa Barangay Bongga flash flood kanakalis na Biyernes na ikinagadan ni duwang persona. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa mga bareta. Hali po dyan sa luwas. Basta Morning, Henry M. Text na po ang mga birthday greetings natin sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Alam mo tamunan mga headlines in the morning. Digdi po sa DCGB. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit.
Aramon tanaw mga tugang mga headlines in the morning. Hali po dyan sa newsroom kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabantabay. Headlines ko niyan, COMELEC nag-abiso sa publiko na magboto ng tama, bakuan may tama. Calamity Fund, tinagdagan ng 500 milyon pesos kan Kongreso. Kadaklan sa mga Pinoy, gustong magpadagos ang akap sigun sa Okta Research. DOH, nagsayong mga magkomento, may kinaraman sa pigsasabing bagong bat virus. Tulong weather system, padagos sa mga kapekto sa kamugtakan kan panahon sa Pilipinas, sigun man sa pag-asa. Transition kan bagong liderato kan Presidential Communications Office, mapuunang niya na simana. Pantang COMELEC, piglatag na ang mga regulasyon sa mga election debate. Abot man sa 40 milyon na balota na imprinta na, sigun sa Commission on Elections. CIDG Chief handang magtestigo sa impeachment trial ni VP Sara Duterte kung siya ipapod. Senate President Jesus Cudero, inabisyon ang Kamara de Representantes na ihanda ang mga ebidensya kontra kay VP Sara Duterte imbis na pagparapresyoron ang Senado. Importansya kang Barangay Anti-Drug Abuse Council sa kampanya kontra illegal na droga, ang gobyerno, tinawa ni doong kan Philippine National Police. Kamara de Representantes kumpiyansa na daing mahiling ng Korte Suprema na blanco o irregularidad may kinaraman sa 2025 national budget. Alright, so at yan to, abangan ang final Remate. na abiso kan mga oil companies kung gurano ang aumento Rimate. o bawas para sa hagang petsa 25 Okay. sa revolusyon. Alright. Yan na guys, katulad kan PYS Enterprises, anapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosat, Ligas City. Basta radyo ay PYS ngayon, 24/7 konektado ko mo maski daing load. From Newsbase, yun po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mar. Sa mga headlines in the morning, dito po sa GB. Bueno, alas 5:34 na, mga tugang sa morning hirit. Aramon tada muna ang latest sa kamugtakan kampanahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Yan, ha? Try muna natin ang Pag-asa DOST. Sandali lang. Gari, kuwan ngunyan maray-maray ngunyan. Dahil kita masyadong ngunyan ki problema sa panahon. Ade, buda sa pag-uran. Dahiling ko sa mga bituon, pagmata ko ngunyan na aga, ang nakaluwas sa langit. Yes, na baka tod mag-adjust na naman. Ade, baka mag-adjust na naman. Madali lang. Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. Ano po ang latest forecast ngunyan pong aldaw ni Lunes? Go ahead, on the air ka na tabi. Northeast monsoon na ang nakaka-apekto po muna duman sa Northern and Central Luzon. Samantalang easterlies ang nakaka-apekto man sa Bicol region. Ilalauman man sa mga probinsya kan Sorsogon, asin Masbate, ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-uran, asin pagkikilat pagdaguldol. Samantalang ang ibang parte man kang Kabikulan, ilalauman man ang bahagyang mapanganoro hanggang sa mapanganoro na kalangitan, kasi niya naman ang tsansanin mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Tamtaman man hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sirangan na Amatian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura sa maghapon po 23 hanggang 30 ang taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:04 ngunyan aga, masulno pa dyan alas 5:53 nin hapon. Alam mo rin sa DOST Pag-asa, Ariel Samucho. Salamat, Sir Ariel, sa report. Hali po dyan sa Pag-asa sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Uy, magayon mo niyan, adi. Wala tayong problema ngunyan, Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Magayon ngunyan ang panahon ta, ha? Magayon. I-text na po sa tuya ng mga birthday greetings. Papasadahan tayan. Magalipas kang report ni Joshua Bino. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Hello, Joshua. Good morning. Pasok. Yes, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa nagtagdiya to bareta
pangani makatabang na makapagian-gian kan na mamating gabat kan pamilyang nabayaan kan maglola biktima nin ba sa barangay Bongga baka kay Albay nagpadara naman nin tabang asin na asistensya ang Department of Social Welfare and Development o DSWD Field Office 5. Mismong si DSWD Bicol Regional Director Norman Lorio ang nagmomonitor sitwasyon kan pamilya kan mga biktima kung saan tulos kaining kinawanan instruksyon ang mga tauhan sa DSWD Bicol na magkoordinar sa pamilya kan biktima tangani ng mahatulan uminin magkanigong asistensya sa paagi ka na assistance to individuals in crisis situation o AX program kan DSWD nakapagtaon na sindanin na total na 20,000 pesos sa nagmumundong pamilya tuman sa barangay Bongga sa Bakakay, Albay. Ang asistensyang ini iyon na may katuyuhan na makatabang sa nabayaan na pamilya na kumbaga makasustinir sa oral daw nindang pangaipo lalo na sa lado pinansyal. Apwera kini, nagkondusir naman ang mga personahes kan DSWD Bicol nin psychosocial intervention tangani nang masuportaran ang mga nawalat na pamilya lalo pangunyan nag-aasaram sinda sa sindang pagmundo asin kadipisilan. Mientras tanto, nagatao man ni funeral assistance sa paagi ni funeral assistance para makatuwang-tuwang man sa sindang mga gastos burial expenses siring man iba pang mga family food packs ang itatao para man makatuwang-tuwang sa sindang oral daw na pangaipo. Susub sa pahayag ka na ahensya ang inisyatibo nindang ini iyo ang nagpapahiling ka na padagos na commitment ka na DSWD Bicol na makatabang sa mga pamilyang nagmumundo asin na sa kadipisilan sa mga panahon na ini siring na ka na eksperyensyahan ka na pamilya ka na duwang biktima ng baha tuban sa barangay Bongga baka kay Albay ka nakaliis na tao. Yan tatititi ang dagdag na storya, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Ang suwestyon ko dyan sa DSWD, pwede ka mag-alokar ki budget para sa mga nawawarang ki pamasahe? Tahalos oral daw, may nagigdeposit stasyon. Mauli sa Samar, mauli sa kung sa inaharay yung lugar. Pag binadi yan sa DSWD, wala man yan sir ki may tabang para lamang sa muyang pangangaipo. Ano na kung mag-alokar ka mo ki budget para dyan? Are, natatabangan tanga na iyan na ibang mga persona na nababaha. Ini baga, individual in crisis man baga ini. Ini na, alog kan sarungal daw, may nagdigdi, nagtatrabaho dyan sa saro na construction, taga-dumanda siya sa anong nalingawang gusungaran kan munisipyo sa Samar. Gano'n nakaiwal niya, so may nakaiwal siya, gusto niya na magulit, tanganing mailigtas niya ang buhay niya. Kasi may buda pigpa-double check ko. Totoo man so sa iyang aligasyon. May mga nangyari talaga sa laogan construction na pigkatrabahoan niya. Kanagdumanda siya sa DSWD, di wala man. Ako individual in crisis yan, na mga nasa crisis an individual na yan na dekang pamasahe pa uli, dekang makaon. Di ba? Di sa DCGB minadalagan. Maray kun ako permigo. Maray kun permi ako igwa niya, paminsan wala man. Di pangapudan ko baga sa mga parantabay ta. Baka po pwedeng mag-alokar ka mukha. Nakakataon nga na kita sa iba. Pwede tabi. Pag nakahuro mo, Joshua, si Director Laurio, tabi, pakisod-session na, tatanawaraan sila kang kibudget. Pakisesyon daw tabi mga busing dyan sa DSWD. Pakikon daw tabi nindo ta. May madigdi kung paminsan kung anong problema, di ba? Kansarong aldaw, may duminigdi naman. So, niya, so siya mismo, siya mismo nag-aanap kay bulong. Dinara siya sa ospital, ta inasma siya.
Maringan ito, bararato lang sukuan, bararato lang tabi. So, ano yan? Bararato lang so... Ano ini? Sa bulong, sa asma. Oh, kundi, tapos problema na naman. Oh, malita may isetos. May tuminabang eh. Nagpadara sa Gcash kipambakal. Diba? Ay, nako, kit. Baka pwede po nindong ma-providean ki araw ka na pamasahe, di ba? Mauli sa Manila. Pero ang pagtaw ka, naman basta-basta natatawa ng tabaka nagutik. Kaya po ang tabi na makuhan, kaya po ang tabi na may paagi para ma-double check, ma-fact check ang aligasyon kan tao. Adi, napapagala ko pag-arugaan. Kadakol kan press release na kung ano-ano na pigtatao. O, paki-budgeti man tabi nindo ining mga nagaharagad kitabang kondensa sa programa nindo. Paki-suwestyon, pag nagmamankom tabi ka mo sa mga haralangkaw na opisyal nindo, paki-suwestyon nindo. Ano ni nantig, may sitwasyon kita, nagarideta na iling. Nailing nantig kan DCGB. Diba? Pangyayari sa maabaka. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, bagatugang 16 bago po magabot ang alas 6 nin agaw. I-text na tabi ang mga birthday greetings natin in the morning. Digdi po sa GB. Mga birthday greetings natin. Papasadahan ko na tabi. Ay, bakit wala ito? Madali lang, ha? Bakit wala? Sandali lang, mga kapingki. Yan, mga kapingki, mga morning heriters. Good morning, Tabi Henry M. Pag-greet po sa kuyang tugang na may birthday ngunyan. Happy birthday kay Kuya Renato. Hali kay Simon, yan. Happy birthday. Good morning, Tabi sa imo, Siringman. May alat kong natay, purwan ko kay Padingmar ini. May Padingmar, pakicheck mo doon, Tabi ka. Ito to ba to? At may pinadra ako, kaalam ko na, pinadra sa kuya kang parantabay ta ini. Alam ko tayo, purwan ko na kay Padingmar. Di ko lang nariparo pa din so taon kung anong taon niya na. Taon ni P-forward pa lang sa kuya. Alam ba kaya, di ko nabasa masyado. Kung natabi pa di kung totoo yan, tandod ako, bako man totoo. Di ba sa aga, no rin ang EDSA Revolution, bako sa aga? Sa aga, no? Sa aga? Ang EDSA Revolution, tagaris, just an ordinary day. Gari na lingawan, nakan presenting admin, kung disisay man naman ang mamuya kaya na declare mong holiday, si Padiris mo, pinalaya sa Pilipinas. Buda sisan mamuya kaya, na kamo mismo sa pamilya nindo, pinalaya sa Pilipinas sa pagikang EDSA Revolution. Pero gari unfair. Babalikan ta na 7:30. Gari ordinary yung aldaw sa 25 EDSA 1 na pinahali mga tugang kan mga Pilipino ang pamilya Marcos. Sa pangingilot kay ito ni Presidente Ferdinand Marcos Sr., pinahali mga tugang sa pagitabi nin EDSA People Power 1 dahilan sa mga aligasyon na kung ano-ano. Kari ordinaryo sana din. Kari wala sana. Sige daw ta. Ipa-double check ang una kay Padingmar, ha? Alright. Sige po. Good morning, Henry M. Ito na. Sa mga birthday greetings ay sandali. Si Pading Ray Palano. Good morning kay Bossing Unito Gaviria. Good morning, Migo. Mabuhay tabi. Salamat sa pag-antabay. Magpakumbaba kayo sa ilalim ng malakas na kamay ng Diyos upang itampok niya kayo pagdating sa panahon at ipaubaya ninyo sa Kanya ang lahat niyong kabalisahan sapagkat pinapangalagaan niya kayo. 1 Pedro 5:6-7. Salamat sa Diyos. Amen. Pare, sabi ni paring ngirit-ngirit sa nakita nganing maugmang pagkaaga. Yan. All right. The best pare. Kanang tunay. Ray Pading Ray. Good morning, Tabi. Ay, digdi kita taon. Idakulan mga greetings digdi na mga nakwantangon yan. Napasadahan ta, Tabi. Digdi po sa birthday greet na ko dakulon ang tawo jing sa tuyang Facebook. Ata
Radyo-radyo lang tayo. Kadakol kan tawo. Good morning, tabi kay Carlo Priya. Ayan. Pasyar, ano ito? Po, kilopugi, ano yun eh? Good morning daw, sabi ni Leslie Laurin. Sabi ni Marlene Lunas, pakibati po, happy birthday kay Nana Manny ng San Joaquin, Legazpi City. Good morning. Good morning po everyone. Sabi ni Galang. Sabi man ni Maxine Adunes, good morning. Carlo Pre, ako po si Kilo. Ano ko sabutan niya? Good morning. Dapat tawanin budget kan DSWD-CGB para sa emergency na pangangaipo kan mga tawong kay Puan Tabangan. Sabi ni Joe Meneses. Ernesto Melgar, good morning. Sagabos na mga taga Bicol. Salamat po from Southville. 3A ng San Antonio, San Pedro, Laguna. Elisa Fajardo, good morning. Tabi. Chan Christian Abiera, good morning. Always watching from New Jersey. Pakibati po sa amigo ko dyan sa Ginubatan. Salvador Panesa, Rene Palcutin, Gimo Osila, Christian Herrera, Ando Moro, Mabalos na sa natabi. Sabi ni Rodel Orbasi Osma. Good morning amigo. Ay good evening unyan. Yan po sa New Jersey. Maray na agad tabi sa US of A. Ay maray na banggi. Banggi ngunyan duman eh. Okay? Wala na. Meron ba? Ay, ito. Oni, garigwa paligding mga birthday greetings ta. Ano yan? Papasadahan tayo ni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy Haber Day. Halo yun ugaring magbukas ni na kwanta. Halo yun nun. Alright, ito na. Tama paningit kita. Madali lang ha. Tama po yan Sir Henry. Pig-declare ni PB may special working day sa aga. Working po talaga. O nga, napipiling ko kay piling nga daw tabi pa de kung nang bareta ali sa Malacanang. Tamay pinuruwad man ako kay Pading Marna. Nagkarilibong aukan kuan. Special working day sa aga. Official working day. Special working day. So garo day sana pa Kasi de. may trabaho. Pero dito sa Bicol, sa mga Catholic schools, nagdeklarar ni daing klase sa aga, February 25. Daing klase sa aga. Ha? Sa mga Catholic schools. Yeah. Pero linawon ta, Catholic schools. Sa Bicol Region. Bicol Region. Sa buong Pilipinas, special working day. Roger on that. Because of, gariman sa, Pwede ka mag-celebrar pero may trabaho. kaya nga, ano man na klase Grabe na daang holiday kaya. Sasko. Puro na sana. Dahil natin para. Kaya nagpandakan sa mga no work, no pay. Panay sa na ngayon. So, maski dahil nagtatrabaho, igwa. Oo. So, no work, no pay da. Tapos. Kaya rakman. Saka, wala naman. Dahil naman. Dahil naman so itsa. Dahil naman sa espiritu kayo. Dahil naman. Puro Ano? kabaga mo yan, surok-sukan maski dahil. Wala naman. Okay. Sige pa Special special working day. May trabaho working day sa aga. Sige, okay. Thank you pa de Pagkihanap daw tabi mga busing kang presidente kang nahiling ko ito sa ni Father Butsa. Pagkihanap daw tabi mga pag-iribak kang so presidente kang Catholic schools. Sisa diba? Alam ko na, hiling ko so ni Father Butz. Si Father Butz Bumbase may forward sa kuya ito na kuan na ko na EDSA Catholic statement yan 2025 people. Alright, sige. Pakihanap daw tabi mga busing, mga pag-iriba dyan sa luwas, mga baka may nagdadangog tabi ng mga teachers dyan. May nagdadangog tabi ng mga teachers dyan. Si Sepon Presidente kan SIAL, Catholic Education Association of the Philippines. Di ba ka sa Legazpi kaya yan? SIAL. Tabi sa mga Catholic schools. Pakihanap daw tabi mga member kan Mega Force Patrol dyan sa luwas. Makauron ta lamang taod-taod sa programa tang yan.
diyan sa 7:30 sa programa Tang Anhapot. Ade. Kuha na, dahil naman, iba na talaga, ano? Sa mga henerasyon mo yan, iba na yan. Imagine ordinary working day. Binugta kanina special working day. Di ba? Sa Pilipinas. Pero nawawala ang diwa ng EDSA na puminatalsik mga tugang sa sa longest running president kan Pilipinas na si Presidente Ferdinand Marcos, kasarabay na luminayog pasiring sa Hawaii ang presenting presidente tangon yan, di ba, na ang sendang pamilya pasiring duman sa Hawaii kang panahon na ito kang 1986. O babalikan ta iyan, ha, babalikan ta ang mga tugang duman sa programa Tang Anhapot sa DCGB. Alat mo na, ano pala sa pigahanap ko, Jing? Ito pala, sa mga bird, nawala naman ako kang. Okay, sandali lang. Good morning, happy birthday po kay Milagros Nas Arteta ng Sabang Legazpi and Carmen Pasage sa Feb 27 sa Daraga Albay. Sabi ni MMC, Manay Merly Cáceres. Good morning, March 5, Ash Wednesday na mapakros ang magrepent daw mga politiko. Yan. Good morning. O ano ang pigigibo kan mga wait, besa. Dahil katabang man po, refer ko nga nito. Pwede hindi sa ko sa DCGB na langanin. Pagwara ako sa kwan, pagwara ako sa onboard. Pag ako na timing ang digdi, iapudan ko tabi an ako Bicol. Refer ko tabi sa enda yan. Ha? Na mga nagiging sa DCGB yun madali kong maapudan para sa tabang, ha? Kaya pag ano yan, iapudan ko si Ate Sally sa ako Bicol, referred yan duman sa endang pag-opisina. Tatabangan po yan. Pagkabasta kung na-timing ang digdi na ano yan, tapos ang programa ko o di ako naka-onboard, tatabangan ko tabin minahagad kitabang. Re-repair ko yan dyan sa ako Bicol. Katod, minapo na lang sa kuya, okay na nga sir. Natabangan ta na yan. Kaya, so naghapo tabi kung nagibo kan ako Bicol recording dyan, natatabangan tabi. Di ko naman pigpapara undi pag ako tabi nag-refer sa enda na di ako sa programa. Good morning kay Manay Miletro Brigado, tabi dyan sa Daraga Albay. Happy okay na to. Okay na to. Good morning, Henry. Pakigreet tabi happy birthday kay Ma'am Eileen Olaybal ng Ace Medical Center. Ma'am Eileen Olaybal, happy birthday po dyan sa Ace Medical Center. Good morning kay Benji Dapugi, si Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, buda kay Raquel Asejo, buda kay Amigong Monte, Marinaga amigo, mga taga City Hall, City Budget and City Treasurer. Pakipukaw tabi kay Papsi Mustar dyan sa Bangkirohan, Legazpi City. Marinaga pakibati po sa aki kong si Rohan Shade Mingorio. Happy birthday po today, 4 na bulan. Salamat from Ron Mingorio. Nya kinlugaw, kinlugaw ang pikikaon mo 30 beses po. Depende sa pagkaon, sabi kantik. Tama ka, depende sa pagkaon. BP ang AX double diretso sinda sa mga assistants okay. Yung nga ni, pero nagkaper sa kuya ang nagdigdi. Di man da tabi sinanatawangan amigo. Nagkapera sa kuya ang Dominic. Kaya ipa-interview ta daw kung ano sa endang ganyan, ha? Paano man sudaing tatao magbilang? Yan, alright. Sige. Good morning, Tabi. Shout out po sa mga tagsadirikan ayam, nagkakalat na naman po sa tinampo sa Legazpi, lalo na po sa Riles, Pon Washington, pasiring sa Bitano, Orosite. Kadakol mga ayam dapat nagkakod takong makagat, problema na naman. Yan. Pag nakagat, numayang ka mo sa rabak. Pag nakagat, numayang ka mo sa rabak, Tabi, ha? Good morning, Tabi, dyan. Okay na to. Alright. Sige. Mga tugang, okay na. Okay na ba tayo? Pero okay na. So, sa tuya na mga birthday greetings. Ngunyan tabing aga, digdi po sa tuya na programa. Okay na to. Alright. Sabi ni Jerry Naranya, good morning daw sa Macedonian Heriters.
Listening kay Jam Makabenta po. God bless all over the world. All right. Sige. Kung kulang mga dokumento po, baka kulang mga dokumento, o sabi ni Ogie, baka kulang dokumento. Basta may nagdidisakuyakan sa DCGB. Siguro, di ba? Alright, sige. Thank you, amigong Ogie M. Maray na agad dyan sa Gabawan, Legazpi. Ang mga bareta po, masunod na. Magalipas lang kan mga patalastas. Sa morning hirit, ay sandali, nakalimutan ko ito. Sandali. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit, 3 minutos bago mag-alas 9 rin aga. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hirit. Lahat ko na nawara. Nawara, madali lang. Nawara, boy. Mga dagdag na karaman, mga tugang sa ay sandali. Mapaggan na madali, sorry madali lang po. Nandito tayo sa ito. Good morning, Henry M. Regards daw sa mga taga Legazpi City Public Market. Mga tugang aram daw nindo nan mga kandidato kanuminaging panahon duman sa Roma nagasulog tabi sinanin puti na tuga. Talaga white toga ang sa indang pigusulog. Sabi ikan mga duman sa kan mga panahon ancient Rome. Sa Roma tabi kan mga panahon kung ikakandidato sa panahon kang karampanyahan pirmi kang nakaputi nintoga. Required sinda na magsulog tabi nin white toga. Asin sa indang pagkakampanya, sa inda po na pinag-anunsyo ang sa indang mga kakayahan sa pagkaput kan posisyon na sa indang gustong dalaganan. Ang tataramo na candidate itself comes from the Latin word white. Talaga. Latin word pala niyan, ano? Na puti ang tataramon da sa English na candidate. Mga tugang hali po sa Latin word na white. Kaya pala dumanag po niyan mga tugang na ang mga kandidato da kang panahon ancient Rome nakasulog din toga. Taas ang translation na kang candidate mga tugang hali sa Latin word sa English white. Nagapatunay databi pigapasulog yang ki-white nagapatunay nan mga kandidato igo mga tugang ki malinig na katuyuhan na magserbi sa banwaan. Kam panahon yan. Paningit. Kam panahon yan. Hirit. Kam panahon iyan.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pagkalminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurong, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po sa DCGB, alas 6:05. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta.
Mga tugang aldaw niya na Lunes, fit sa 24 po kan Pebrero 2025. Headlines kan mga bareta. Operasyon kan multi-species marine hatchery sa Pantaw, Libon, Albay. Posibleng magpuo na sa masunod na bulan sigon sa BFAR o kay BFAR Regional Director Ariel Pioquinto. DSWD nagtaon ng asistensya pinansyal sa pamilya kan maglola na inanod dahilan sa makusog na pag-uran sa barangay Bunga, Ubunga, Bakakay, Albay. Nado National, COMELEC, nagabiso sa publiko na magboto nin tama, bako an may tama. Department of Health nagsayumang magkomento may kinaraman sa bigasabing bagong bat virus. Bareta ngunyan o headlines ngunyan sa ibang nasyon. Pope Francis, critical ang kondisyon sigon sa Vatican. Business News, Bangko Sentral ng Pilipinas nagpagiramdam sa mga bangko na kuon na anmati asin raot na kwarta. Health News, mga pagkaon na dapat ibiteran kun kan may TB, ipinaluwas kan mga eksperto sa salud aramon. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyato ngunyan sa lado lokal. Posibleng sa masunod na bulan magpuo na ang operasyon kan multi-species marine hatchery sa Pantaw, Libon, Albay. Inang pahayag ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR, Bicol Regional Director Ariel Pioquinto sa programang Boses kan Kapalibutan kan DCGB kung saan sa iyang sinabi na natapos ang pagtakod kan mga fasilidad na gagamiton digdi asin paggamit kan kuryente. Mientras na sa parehong hatchery sa Barangay Maonon, Ligao City, ang posibleng buksan man and full operation ngunya na taon dahil sa pigahalat pa ang dakula na mga stocks na ibubugtak digdi alagad presente igwasindani nakabugtak digding tilapia asin bangos. Kaya nga ni iba kanding ang itong inland fisheries, itong may areas man lang na pwedeng lagan na ning fish pond backyard 200, 300, 400 square meters basta iayos lang to itong network. Siniguro na Pioquinto na marahay ang pagkakakonstruir kan mga estruktura para daiman maapektaran ang raot kan panahon lalo na kan mga bagyo. Sa presente, naghanda ang BFAR Bicol para sa pagbakalin marahay na kalidad nin mga stocks na sinmanilain na sira para makapagproducer nin marahay na klase din fingerlings na mapapakinabangan kan mga parasirang Bicolano. Iba pa niya to na mga bareta ngunyan sa lado lokal, nagdaw po nin financial na tabang ang DSWD Bicol sa pamilya kandawang personang binawian in buhay, makalihis na ano dahil sa makusog na pag-uuran sa barangay Bunga, Bakakay, Albay, kanakalihis na simana. Sa press release kan ahensya, sinugo ni DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio ang sa iyang mga personahes na makapag-koordinar sa pamilya asin tawanan 10,000 pesos sa iraram kang assistance to individual in crisis situation program. Kasabay kani ipiniraro man ang nabayaan na pamilya nin psychosocial intervention. Siniguro kan ahensya na matabang sinda para sa gastos sa paglubong o pagpalubong asin family food packs. Ang nasabing inisyatibo nakabase sa direktiba kan sekretaryo kan ahensya para sa pagtaunin makaskas na tabang sa mga pamilyang apektado ni manalain na sitwasyon asin emerhensya. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Nagbaba ang singil kan kuryente sa kuryente Kanalbay Electric Cooperative para sa bulanin Pebrero ngunyan na taon. Sa bisong linuwas kan kooperatiba sa sendang Facebook page, kabilugan na singil kaibahan ng value added tax nagbaba nin
1.0184 para sa mga residential as in low voltage na konsumidores, mantang nagbaba manin 0.9478 ang singil para sa high voltage na konsumidores kung ikukumpara ka nakalihis na bulan. Apera sa pagbaba kang presyo sa wholesale electricity spot market o WISM, darakan maura na panahon, ipinag-implementar man ang over or under adjustments. Sa mainland, ang residential 7.1782, low voltage 6.1978, high voltage 4.7965. Sa mga ESLA, ang residential 11.2195, mantang ang low voltage 10.6509. Dagdag mga tugang na mga bareta hali po dyan sa lawas, aramon tang report kasabay ang bareta ni Al Armario. Ngunyan na pagkaaga. Turismo sa Albay gustong mabawi ang pagiging number 1. O po ang detalye. Sarong dakulang challenge kay Diday ko ang pagbawi kan Albay sa pagiging number 1 kan tourist arrivals digdi sa Bicol. Sinabi niya sa pagbisita sa DGB kanami naging Sabado, nasaro sa mga flagship program ni Congressman Joey Salceda na aspirante para Gobernador Giraray ang turismo dahil dati ang Albay number 1 sa tourist arrivals sa mga probinsya sa Bicol. Alagan mo niyan mamundo na nasa panapat na sana. Number 1 na ang Sorsogon, panduaan Camarines Sur, pantuloan Camarines Norte, panapat na sana ang Albay. Anion ang International Airport, anion ang Mayon. Alagan mas mina-stay ang mga turista sa ibang probinsya. Bilang aspirante man si Gobernador asin graduate din tourism sa University of the Philippines cum laude. Ini ang challenge sa iya ni Congressman Joey. Nagtubod si Diday ko na kaya niya ini dahil ang pamilya ko bako naman bago sa serbisyo publiko. Alarmario, DCGB. Mientras tanto, iba pa niya to na mga bareta ngunyan sa lado lokal, Agricultural and Biosystems Engineering Division. Ibubugtakan sangguni ang panlalawigan ng Albay sa irarom kan gobyerno provinsyal. Report kay Karen Ala. Aming kumusog ang sektor kan agrikultura sa probinsya nin Albay, tigbubusol kan Junta Provincial ang pagkriar nin Agricultural and Biosystems Engineering Division sa lingkong na mismo kan gobyerno provincial. Sigun sa Committee on Laws, Rules and Oversight, na pag-uruna na ini kan Committee Baasin kan Provincial Agriculture Office ang pagkriar sa ini sa irarong na mismo kan Office of the Governor, tanganing mas lalong mamonitor asin matauwanan atensyon ang sektor sa pagsira asin sa pag-uma, alagad mayon nakatuyuan ka ini ang masiguro ang food security sa probinsya nin Albay. Mansag kung mabilog ang nasabing divisyon, tatabangan ka ining maging moderno ang trabaho kan mga parauma asin parasira sa probinsya sa paagi nin magkakanigong ensayo asin aktibidad may relasyon sa saindang serbisyo. Ang kautuban na ini, basado sa Agricultural and Fisheries Mechanization Law kan nasyon, kung saan nagmamandatong ikrear ang siring na division bilang lakdang sa modernisasyon kan agrikultura sa nasyon. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, City Health Office naglalaom na matatawanan prioridad kan sangguni ang panlunsod ang pagbilog nin Mental Health Council sa Legazpi. Bea Nunez sa report. Naglalao man City Health Office na mataunan ng atensyon at temporalidad kan sanggunian panlusod ang propesto kan opisina na mabilog ni Mental Health Council para sa syudad kan Legazpi. Sa entrevista ka TCGB News kay City Health Officer, Dr. Francis Gerald Gomez, sinabi ka ining ang Committee on Laws and Rules kan sanggunian ang mga nginotan sa pag-aprobar dangan diskutir ka ini bago mapunan asin mabilog ang nasabing konseho manungod sa mental health. Dahilan ka ini, tiglalauman kan City Health na sa lalong madaling panahon, dapat mataunan atensyon kan sanggunian ang kahagadan dahil nahihiling na kan opisina at pangaiko kan syudad
na matabangan ang mental salud at matutukan ang mga issue sa mental salud ken mga syudadanos. Dagdag pa ni Gomez, magkakaigwa pa ning mga revision sa pagkaar nin Mental Health Council tanganing mahiling ang mga programa na ibubugtak asin ang budget na kakaipuhan sa pagsagibo kaini. Tangunyan, nagkakaigwa sinda ning mga pag-ensayo sa tabang kan DOH tanganing mapreparar ang mga eksperto asin coordinator na ibuburugtak sa propwestong Mental Health Council. Bea Nunez, Intern Hale, Bicol University, DZGB News. Mientras tanto, 16 minutos makalipas ang alas 6 nin paggaga. Jimmy Nasalita may dagdag na report. Uminabot na sa 400 pesos ang kilo kan mga maniwangon gari na mga gigis na tinapa. Bago pamaray ang kalidad sa mga saudan, mismong mga nagtitirienda day may paliwanag sa kunata arog na kaini ang tinapangunyan. First time ining nangyari. Kaya ito, maski may bagyo pa, day nawawara ang tinapakon sa inani ang pambangot asin masirang pamprito bilang panira sa pagkaga sa pamahaw alagad sa ngunyan ibang-iba na ang kalidad, kadaklan pati lawlaw na, maluyang klase na, halangkawon pa ang presyo, dinaog pa sa karning urig, ang karning urig 380 ang kada kilo, alagad ang saradayuto na tinapangunyan 400 pesos ang kada kilo sa mga saudan na iyo ang ikinakangalas kan mga parabakal. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, dagdag mga tugang na report, hali po dyan sa luwas, dumang kita sa kinamumugtakan ni Jomar Bien. Nagkapirang persons deprived of liberty sa Tabaco City District Jail, ikakasal ngunyan. Jomar Bien sa Bareta. Ikakasal mo niya na aldaw ang maabot sa unsing mga couples na anas mga PDL o persons deprived of liberty. Ini ang ipinahayag kan tagapagtaram kan Tabaco City District Jail kung saan sa iyang sinabi sa pagkikipag-olay kan DCGB News na ngunyan ang unsing ini iyuan mahampang sa padi para sa saindang kasamyento. Sa ipinaluwas nindang informasyon na nagluluwas na ang magparadis na ini iyuan dati ng magkasararo o nag-live-in partner asin gusto naman ninda na makakuha kan pribileyo na maikasal asin maging tulay na mag-aragom habang sinda nag-ihibahan. Huli kay ni ang Tabaco City District Jail nag-schedule na mas wedding ngunyalal daw tangali na mapaonrahan asin makasalan mga ini sa irarom kan programa nindang Love Knows No Boundaries. Jomar, Jomar, yan ang mga ikakasal ngunyan. Sabi mo ka sa bago, so dati nang mag-live-in. Igwa man yung ikakasal na dyan na sinda nagkaminuutan sa laog kang presohan? Correct, BP Henry. Igwa? May kasarabay? Ayun, dyan na nga ni sinda nagkaminuutan. Dyan nagkamidbidan? Sabihin yun, puro sinda PDL? Mga PDL gabo si ni BP Henry. Ayun. So dyan sila nagkainlaban sa laog kang... Pwera lang ata sa saro. Dahil ko masiguro. Igwa man kiba... Nagaro sa luwas ang ano... Igwa man kiba na ang partner sa luwas. Nagkamidbidan. Pero igwa ki... Dyan ang mismo sila nagkainlaban sa laog. Dahil dahil pa malinaw suron may ni jail officer Juan Bermas. Pero invited ako na mag-attend kang ano nila. Sige daw. Ilingan daw kung baka takot igo dyan ki so sa iyang magiging agom nasa luwas, ikuan ito, garo normal na istorya. Pero kung dyan sinda nagkaminuutan sa laog para sindang PDL, baka may makaurong kita. Paano ang pag-ilusyonan kando habang sinayaon sa kulungan? Kaya lang, garo day timing sa programa mo.
Okay lang. Basta, maski dyan na may report mo sa ibang programa, dyan na alas 3, pwede mong kuhaan ki inside story. Igwa lamang kita Roger, alas. subject na Ate, kaso pag-uro nandyan sa programang Pinky on mo, baby. Yeah. Pigaayos mi lang kaya so ano ini so mga proseso para makalawag ako. Yeah. Maski na yung pangalan, Jomar, boses lang, okay na yan. Wala yung problema. yan, ha? Okay? Medyo mahigpit ba ka? Yeah. Mahigpit. Nasa Nakulo butan ng proseso. Last week pa kami kasi Yes. kaya ni para ako matugutan na maglawag duman. Nasabutan tayo yan. Okay? Yang BP Henry na mga balita ni Omar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa lawas. Mientras tanto, mga tugang 21 minutos na pasado ang alas 6 nin pagkaaga. May dagdag man na bareta si Joshua Bino. Tanganing mas mapahiwas na awareness kan publiko may kinaraman sa pagprebentar sa cardiovascular illnesses o hilang sa puso. Ang Philippine Heart Association o PHA nag-imbita ng 300 na mga individual, kaibaan mga paratukdo, barangay health workers, mga estudyante, asin mga miyembros kan Philippine National Police o PNP karon sa rong programa asin training session kan nakaagi pero 22 Sabado dinido ang venue sa SMC Legazpi. Ang aktibidad na ini, iyo ang parte kan Heart Month celebration ni taon 2025. Parte kan programa ang libreng health consultation, libreng blood pressure as in blood sugar test, may Zumba, may CPR demonstration as in may lectures man, may kinaraman sa heart health as in pagprebentar na magkagwaning heart attack. Sigun kay PHA President Dr. Rodney Jimenez, ang hilang sa puso ang mantinidong nanginginit na kausa ng pagkagadan digdi sa rasyon. Kung kaya ang nasabi ng organisasyon o ang Philippine Heart Association, grupo ng mga cardiologists, iyan padagos na naglilibot sa Manila na parte ka nasyon para mag-promotir ni na healthy lifestyle para sa mga Pilipino para na makalikay kita sa Manila na mga hilang sa puso. Mientras tanto, si PHA Bicol Chapter President Dr. Bena Rosa Ala Suarez nagpasalamat man sa Philippine Heart Association meron ta napili ang Bicol, particular na ang Legazpi City na iyon pagdibungan kana sabi ng aktibidad kung saan nagtinabang ang nasa 300 na mga individual. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:24 nin pag-aaga. Bareta sa Lado Nasyonal, makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi kon si J. Pili. Dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya po si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyo na matanos. Kon si J. Pili, handang magserbi. Kon si J. Pili, handang magserbi.
Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa Kongreso sa Albay Padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Pinagiromdom kan Commission on Elections o COMELEC ang publiko na bako supisyente ang maging rehistradong botante sana kundi sigurohon na makabuto nin tama sa maabot na eleksyon. Inan sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sinabi pa niyang kinakaipo na magbuto nin tama asan day magbuto sa mga may tama sa Mayo 12 na perilian. Mientras sinabi man kan COMELEC na day pa nagpuon ang ahensya sa pag-imprenta nin balota para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BERMM. Sigon kay Garcia na antisipan ninda yung posibleng postponement kan eleksyon kaya day na isabay sa plano ang pag-imprenta kan mga balota dahil ang digdi sa postponement magiging sarong separado special election ini na nangaipon nin 2.5 billion pesos na pundo para maipaotob lalo na sa may 2.31 million na botante sa riyon. Kaibahan sa kakaipuhan na pundo ang gastos para sa materyales, makina asin para tokdo na parte kan eleksyon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Gusto po ni dating Senador Bamakino natawanan ang mga solo parents nin dagdag na 2,000 pesos sa bulanan na balon kan sa indang aki na pinagpapaeskwela. Sigon kay dating Senador Bam, magkakatabang ang ayudang ini para mapagian ang pasanon kan mga solo parents na daing katuwang sa pagpaadal kan sa inda asin pangangaipo kan sa indang mga aki. Sa yung tinawanin doon na dakulang bagay ang 2,000 pesos na dagdag tabang para mas may panggastos pamasahe, balon, project asin iba pang pangaipo sa mga eskwelahan kan mga aki nin solo parents. Ang nasabing halaga separado sa bulanan na subsidiya na inot ng 1,000 pesos na ipinagtatao sa mga solo parents sa irarom kang Republic Act 11861 o Expanded Solo Parents Welfare Act. Kung sa giraray na mailir sa pwesto, balak ni Aquino na pahiwason ang libreng kolehiyo asin siguro duhon na makikinabang ang mga estudyante sa libreng pabalon na nakapalaman sa ley. Isusulong man ni Aquino ang siguradong trabaho para sa mga Pilipino kay bana ang mga out of school youth. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal, dinugangan po kang Kongreso nin 500 million pesos ang calamity fund ngunya na taon para masiguro ang mga paraoma para sa preparasyon kang nasyon sa epekto kang disaster risk reduction and management o para sa epekto kang climate change. Hali sa 20 pesos o 20.5 billion
kan taon 2004 ang Calamity Fund o National Disaster Risk Reduction and Management Fund ngunya na taon ginibong 21 billion pesos sigon kay Quezon City Representative Marvin Rillo, miyembro kan House Committee on Appropriations. Sa 21 billion pesos na pundo, 10.7 billion pesos ang nakatagama para sa aid, relief and rehabilitation services sa mga komunidad na maapektaran kan kalamidad. 9.3 billion pesos para sa konstruksyon nin mga panginot na infrastruktura na mararaot kang kalamidad. 1 billion pesos para sa People's Survival Fund sa mga programa asin inisyatiba para mas maging ligtas ang mga lugar na dekalidad sa pagbabago kam o delikado sa pagbabago kam panahon. Sigon kay Rillo, igwamanin nakatagamang Quick Response Fund o QRF sa sa ibang ahensya na magagamit para suportahan ang disaster operation as in rehabilitation effort kan gobyerno kaibahan sa mga natawanan kan Department of Education ang 3 billion pesos, Department of Social Welfare and Development 1.25 billion pesos, Department of Agriculture 1 billion peso, Department of Public Works and Highways 1 billion pesos, mantang ang Department of Health 500 million pesos. Ang Department of National Defense OOCD 500 million pesos, National Irrigation Administration 300 million pesos, Department of Transportation Philippine Coast Guard 75 million pesos, Department of the Interior and Local Government Philippine National Police 50 million pesos, as in ang Bureau of Fire Protection o minabot man sa 50 million pesos. Kadaklan sa mga Pilipino, pabor na ipagpadagos ang ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP sigon sa survey kan Okta Research. Sa tugon ng masa nationwide survey, 69% kan 1,200 na respondents ang nagsasabing suportado nindaan pagpapadagos as in pagpapahiwas kan AKAP dahil sa pagiging epektibo kay ni. May pinakadakol na suportadores ang AKAP sa Balance Luzon na 74%, mantang pinakadiit sa Visayas 63%. Ang mga residente sa syudad, iyo ang nagpapahiling nin mas matinding suporta sa nagrehistro na 72% kaysa mga residente sa probinsya sa 66%. Mantang mas dakol na kababaihan, 72% kaysa mga lalaki ang nagpabor sa AKAP na 67% sana. Ang AKAP sarong programa sa iraram kan Department of Social Welfare and Development o DSWD na pormar na piglansar sa bilog na nasyon kan taon 2024. Nakapalaman sa DSWD website na piglansar ang nasabing programa na may kamautan na magtaunin ayuda sa mga pamilyang hababaan income. Sigon pa sa ahensya na ang programang ini sarong importanteng lakdang para mapagian ang mga paasanon kan mga pamilyang nangangaipo sa tahaw kan padagos na pagitaas kan presyo nin mga barakalon asin iba pang pangangaipo oro aldaw. Nagsayuma mga tugang na magkomento ang Department of Health sa pigasabing bagong bat virus na nadiskubre kan mga researchers sa China. Sigon kay DOH spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo na wala pang nag-aabot na abiso hali sa World Health Organization o WHO may kinaraman sa report na ini. Sinabi niyang maibitar ng unang ahensya sa pagtaon pahayag may kinaraman sa bagong virus na sagkod ay sinda supisyenteng basihan para magkomento arog sa kansaro pang napabareta na flu-like virus ka nakaaging aldaw pero ngunyan pinahimuti ka na. Inot ng ibinareta kan foreign media ang bagong bat virus sa China na igwang kaparehong komposisyon kan SARS-CoV-2 na nagdara kan COVID-19. Gusto kan Department of Health na mas tawanin atensyon ang importanteng bagay asin kung ano ang ipipresentar na kadagdagan na datos hali sa mga autoridad. Magbabalik po kami makalipas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express.
Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Sanchez na ang sigaw. Para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail. Check this out. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño. Sararo kita, Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O
Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hello? Ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan Ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa Balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa, number 131 sa balota. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kitang unyan sa mga bareta sa lado nasyonal, nasa critical daw na kondisyon si Pope Francis matapos magsapanin prolonged asthmatic respiratory crisis. Mantang pigbubulong sa pneumonia as in lung infection sigon sa Vatican. Sigon sa Vatican, mantinidong malala ang kondisyon kang 88 anyos na Santo Papa pero nangaipon ng oxygen as in kaipo na magsirarom sa blood transfusion matapos magbabaan sa iyang platelet count. Sinabi kan doktor naman o kan mga doktor na mantinidong delikado ang sa iyang kondisyon dahil sa iyang edad. Panluluya as in pre-existing lung disease. Padagos man na pigmomonitor ang sa iyang kamugtakan mantang nagpapadagos ang pagbulong dagdagpakan Vatican. Bareta, mga tugang sa pagninegosyo sa tuyang nasyon, pinagirumdum kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang mga bangko na akuon anhali sa publiko ang mga kwartang konsiderado ng unfit o mutilated sigon sa BSP. Pinakonsiderar ang mga papel na banknote as in polymer na unfit kun mati, singon, malumoy, may mancha, pulinas, animprenta, o may nakasurat na kun ano-ano as in mutilated. Naman kan may danyo sa darakan pang kasulo, paknit, luho o nawawarang parte dahilan sa insekto, chemical, grabing init as in iba pang dahilan. Sa mga sinsilyo coins, unfit, unkimi, deformed o pigtatakla, pero mahiling pa man giraray ang kantidad pero dahil na pwedeng akoon unmutilated na coins o dahil na mahiling ang tunay na kantidad mantang dahil man pwedeng salidahan ang mga tutubuson ang kwartang dahil maaraman ang kantidad mga coins na may gira nin pagkuskus pagkaputol uluho mga kwartang papel na nawaranin sobra sa 2/5 na parte kan kabilugan na papel o bilog na pirma. Ang mga kwartang papel na nakapaknit o bilog o wara ang parte kanampang sa likod sa bandang banknote. Mga kwartang nawara ang embedded security thread o windowed security thread apera kandara kan natural na pagkaraot, aksidente, pagkasulo, tubig, chemical o kagat nin insekto o kino. Ipinagiramdam kan BSP na libre ang pagtrokes kan unfit na kwarta sa mas malinig as in mas matanos na banknotes. Ramon tadaw mga tugang ang mga bawal na pagkaon sa mga may helang na tuberculosis. Sigon yan sa mga health expert kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Go ahead, Pari. Good morning, BP. Ang tuberculosis sarong klase ng helang na darakan mikrobyong Mycobacterium tuberculosis na perming makakapektar sa baga, sigon sa mga health experts. Yan ang sinabi na may nagkabi ng klase ng pagkaon na dapat ibitaran kan may TB para maparikasan sa inyang pagkahay. May bananigdi ang mahamis, maskad, stimulants o pagkaon na nagpapakaskas kan pag-ibot-ibot kang puso, karne, alak, asin, pagsigarilyo.
Siring Monday magadit dahil bako man gabos na pagkaon na masiram dapat na ibitaran dahil igwamanin mga pagkaon na makakatabang sa kondisyon kan salud arog kan dark leafy greens, partikular ang kangkong, kalunggay asin spinach, whole grains o brown asin red rice, makulor na gulayon asin unsaturated fats o vegetable oil, coconut oil asin olive oil. Averdigdi, sinabi ka mga eksperto sa salud na dapat pamangiraray na magpakonsulta sa doktor para maraman kung may kakulangan sa nutrients ang lawas. Health News from Newsbase Mardila. Dahil niyo ba? Thank you, Pading Mar. Mientras tanto dumang kita sa pag-asa sa kamugtakan kang panahon kay ba si Ariel Samodyo sa report. Northeast monsoon na ang nakaka-apekto po ngunyan duman sa Northern and Central Luzon, samantalang easterlies ang nakaka-apekto man sa Bicol region. Ilalauman man sa mga probinsya kan Sorsogon asin Masbate ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na pagkuran asin pagkikilat pagdaguldol. Samantalang ang ibang parte man kang Kabikulan nilalauman man ang bahagyang mapanganoro hanggang sa mapanganoro na kalangitan asin yaw naman ang tsansanin mga pulong-pulong pagkuran o pagkikilat pagdaguldol. Tamtaman man hanggang sa makusog na doros na hali sa norteng sirangan na amatian na may katamtaman hanggang sa maalo na kadagatan. Ang tinatayang agwat kang temperatura sa maghapon po 23 hanggang 30 ang taas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:04 ngunyan aga, masulno pa dyan alas 5:53 nin hapon. Alipuri sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo. Salamat Pag-asa sa report sa kamugtakan kan panahon. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mardila Cruz. Kasabay tabi si Jenny Balyaran, Angel Mostasa sa ng report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sa indong na nagogan, GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Apobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao makadiyos, makinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salud asin pang turismo, programa kang TESDA asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan, mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang, siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Kaya pala ubos kagad. Red Horse Super! Oh, tol! Daan-daan lang. Baka pati boses mo tangayin ng sipa. Red Horse Super ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Segundo Distrito, ang board member niya to. Maasahan ta, makatawo, makajos, yan si Glenn Casulla. Glenn Casulla, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Ano ini pa din naman? May mga post akong nahiling regarding kay Fru Pansis. Pero pag-search ko sa online, pero dahil pa man pa di latest, ano? Ang latest, ito so... Tama pa di, Bading Mar, pakicheck daw tabi. Ito ang latest daw. Ang latest, ito po sukan, so... nasa critical na condition ang Santo Papa. Pero pag-aanap ko kaya sa internet, may mga post kaya akong nailingi. O pag-share, mga tugang na mga post.
may kinaraman kay Pope Francis. Baka kuan ini, hindi. Ano na, ilingon, tabi. Paki-double check daw tabi, paling iba akong may mga nag-forward sa kuya ki information. Ang pinaka-latest, BP, Oo, as of 3:06 a.m., oo. mantinidong nasa critical ang kondisyon ni Pope Francis dahilan sa mild kidney failure. Oh, yun. Oo. Pero may mga postos ko, may mga advance ng mga tao nagwana. Baka mga memes naman. Yung na nga niyan, may mga nag-forward sa ko. Totoo nga, tabi ini. Anyway, so ang klarado mo niyan pa di asob na, buhay pa ang Santo Papa? Roger, on that. Klarado, alright. Sige Medyo ha. ano lang talaga, critical Critical ta. Nagluya sa iyang Kidney ano? kidney. So primero, ang tama niya duman sa... Primero, baga dinara, Sa lungs. February 14 dahil sa bronchitis. Oo. Tapos, na-find out na igos yan yung problema sa mag-ibong na lungs. Yeah. And then, ngunyan, ini, ang pinaka-latest kidney. Oo. Tapos, padagos man ang napigo pangaram sa Santo Papa, Oo. ang mga resulta kan sa iyang mga test. Iyo. And kaso hapon nga ni, nagpaabot inin surat para duman sa Angelus Prayer sa Vatican na ipagpangadyi sa kan mga Catholic faithfuls. Iyo. Oo. Rob, ano? Ayan, opo. Nag-deteriorate pa na, no? Iyo. Ang sabi ka mga doktor, may mga factors na naka-apekto. Primero sa edad. Buday hindi pa lan, bako ba dati nang may kuwang kayo ng lungs? Iyo. Kan haloy na eh. Pare yan pa sa Argentina kayo. Dati nang may problema ang lungs niya. Iyo. Oh, okay. Isang pangajita na sana maka-survive pa. Oo. Okay. Sa Subnaw Tabi, ang latest itong 3 o'clock AM na sa Philippine time yan pare. Ano? Roger. Oo. Na kanya nagkaigwa kay problema sa kidney. Roger na. Kidney failure. Alright. Sige. Okay. Thank you pa rin Mara. Thank you. Alright. So klarado tabi double check ko kay Paring Marta. May mga nababasa akong mga post buda, may nailing akong mga forward sa kuya. Wala kami kikuan, wala kami pig-check ko man sa mga online tabi. Wala pa wala pa klaradong bareta may kinaraman dyan sa kamugtakan ni Pope Francis. Madali lang Jomara, isingit ko lang ini Jomar, tabaka malingawang ko ha. Ano mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago tanganing mga tay kay pan po nasabayan ng protection Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule may herb yan na hali sa ang Silimarin hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng protection. Sa ralo na pag-inom kang Leverade pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Ini po nagakatabang man para sa mapugulan ang paghubag kay ni. May bisyong manawara, mahilig man uminom o day, mas maray po na isabay ang Leverade Silimarin Capsule para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Leverade na para po mga tugang sa baskog na atay. Alright, sige. Sige daw, anong kwan daw? Si Jimmy, si Joshua naka-standby, si Jomar sa cellphone. Nalang tabi mga pag-iriba. Hello Jomar, good morning. Salamat BP. Ito BP sa pigsabi mong managog kay Pope Francis na dahil lang nakuakan iba so gustong sabihin kan Vatican News pag-una nin dagadana paigwa ng post digdi na nag-apologize ngayon. According to Vatican News, the latest statement is a standard update indicating that there was no significant changes in the condition. The phrase, "the night passed peacefully and the Pope has rested," suggests that he had an uneventful night and was able to sleep. Bako na nagadaan. So, dahil nasabutan kaniba, nagpulos na nagadaan na si Pope Francis. Ang gustong sabihin daw kang Vatican na nagkaturog siya na peaceful dahil sakit na pigagihan. Dahil naman sana nagkasarabutan, nagparapuros na so iba, nagadana. Yeah, okay. Ayun man sana. Sige.
Thank you, Jomar, ha? Hali mismo yan sa ano yan, sa Vatican News. Okay. Okay, sige. Sige, thank you, Jomar. Right. So, yan tabi, may... Okay. Thank you, Jomar, sa parting yan, Basta, ang asob na tabi, mga tugang, buhay pa tabi, ang satuya na Santo Papa, ha? Medyo kwan lang, ha? Medyo slight, so, may nagkaigwang slant sa nagluwas ng mga informasyon tabi sa, lalo na sa social media. Alright. Dumang kita kay Sisay, ang nainot sa duwa tabi, si Joshua o si Jimmy? O si Sisay? Si Joshua muna, standby Jimmy. Dumang kita kay Joshua Bino. Nagdadagpo Ano si Joshua? sa morning. Kulalapnit ba to? Iba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kulalapnit si Joshua? Kulalapnit. Mga tugang 3 minutos bago mag alas 7 ninaga. Dito po sa satuya na programa. Sa DCGB. Joshua, come in, Joshua. Morning, Bitik. Morning sa mga parantabay. Hello? Go ahead, go. May kaya karakol ka naglalaogan sa messenger ko na about Pope Francis. Pag-scan ko. Sige, continue. Go. Sigsay daw ini Na? kapitan. Pero may sige sa naman ang tangad-tangad. Pero may aram kung nung umaksyon sa problema kan barangay. Paabutan mo ng reklamo, ang gigibuon, maghalat, sigon sa kulalapnit, pati ibang pag-iriba kayo sa konseho. Naman digdi, Muna nga may reklamo na naman digdi. Tungkol sa basura. Nakapiga para tangadan sa nani kapitan ini. Atak na. Hindi sa mga yapon para tao pang magreparo kan problema kan nasasakupan. Takon bako walang magsarangat-tangat. Pero sige sa naman ang turukaw. Day daw nga kamukaan lugi. Na nagsusurwildo ka mo, bantang sa mga residente, nagyasapar kan problema sa barangay. Pero ngayon makasupag man sa ito, ade, sarong base kaya dito, may sarong ang residente, nagpaabot ng concern sa barangay. Ngaya busi, baka pwede ngaya po ma-check, papirang aldaw na, so iba nga ni, pirang bulan na, wara ng tubig. Ang simbag kan barangay, wara man talaga ngayon ng tubig kita gabos, tapurutol ngaya ang linya. Sabi kan kulalapnit, ngayon ngaya saka, kirilingo na sa ng tutol. Pangyari ngayang parait ini, makulog sa bangs. Maghalat na sa lalugod niya rin himala. Dahil mga linya ng tubig, magsarabi rin surugton. Nata, ang iling kan mga residente, saan masugpon kan tubong purotol si kapitan? Sa barangay. Sa barangay. Mainisyar. Barangay ang linya? O sa bako man sa water district yan? Bako man. Bako man sa, wala man sindang water district na separado. Then, ang nagpapadalagan kang linya kang tubig sa barangay mismo? Kumbaga, mainisyar man na magsurugpon. Di. Paano kaya kung LCWD iyan, ang masugpon kan bako sa barangay? Halimbawa ng LCWD, halimbawa ng Daraga Water District, halimbawa ng mga Tabaco Water District ngaya. Pero kung ikaw kaya ki Water District na nagpadalagan, barangay? Iyo. Wala man sila kayang haragan. Wala man sila haragan. Tapos may sentro na maray. So barangay yan, si Kapitan? Opo. Para, mapon kito bero si Kap? Ako kan tatao? Tatao ka sugpon kan tubo? Ay, tatao ko kan Diyos, kang pandemic. Tanda ba pwede mag-apod kito bero? Ikaw ko daw kang pandemic. Initiative. Minsan na. Ngunyan.
wala tubig, wala kaligo. Di aram mo na palang kung saan, pag naglaog sa opisina, buda eskwela ngunyan, aram mo na kung saan hali na barangay. Pag medyo marumalagkit, ang may hali ka nga dumanonoy. Diban, saan ka nga lanoy? Diban yan sa kwan ni... At ang garing ang kulit mo, masapno to. Tapos may naglaog na daraga, ay, natanga yung mist ang kutis mo gari, masapnot. Tingin tubig. At di pisilon ba ang daraga pag nagkarigos? Di ba ba? Pati ang lalaki, soltero pag di nagkarigos, iba man. Ang deka na malisyang kimaray, sumayagom pag di nagkarigos, di man kinagawa para dukot-dukot. Depende, sumayagom. May time nga na paminsan, kupuong ka na sa dang bigla, dahil ka makadulag. Papa. Good morning. Awinda. Dapat gayon, ang mga arog ka na bagay, regardless kung kasay ang linyang iyan, dapat gayon, tawang kidoon. Okay. Makakatabang siya para sa pagkonektar sa mga dapat na magtrabaho. Yo. Oh, initiative. Yes, okay. Okay. Kumusta ka? Ha? Kumusta ka? Sugpon pang linya. Sugpon pa man ang linya mo? Okay pa man ang linya mo, ah? Okay ba man ang tubo? Okay pa. Igarapin mo ka palang presko, adi. Gada ka. May tubig kaya pa mga, pero may karigos. May tubig, pero may karigos, ah? Okay. Okay. Goodbye. Alright, alas 7 na. Maparam na kita o ni may nag-text digdi o. Sir, baka pwede po mapapasyaran mo ulit sa MRF me. Iyo man giraray, lalo po lugod na grabe. Wara man pegagibo aksyon ang barangay po. Saka baga. Karen? Ayun si Karen. Karen? Saka baga. O di forward ko ini kay Karen at picturean ko padumanan ko ini kay Karen. Ano na yan? Aram nindo, pagod ng sarang lugar, di kayang solusyonan ang problema sa basura. Anong klaseng pag-gobyerno yan? Di ba? Simpleng bagay, di mo yan kaya ma-solusyonan. Ay, nako. Dapat, di kita nag-aasa sa konsisay na, di kita nag-aasa sa konsisay. Kundi, pwede kitang magkaigwa ki mga sadiring inisyatibo. Taon-taon mga tugang 7:30 pag-irestoryahan ta. Primero, ipa-follow up ta kay Karen niya tungkol yan sa basura. Mga tugang sa MRF na waragas na naman ang basura. Ikadua, pag-irestoryahan ta tabi ang batak. Pag-irestoryahan ta mga tugang ansaro na dakulang batak tabi. Diyan sa nagburo ka daaso dike. Nagburo ka o nariparo ng kabilya kainit 10 mm lang kasadit-sadit man sa dayuton man na kabilya pero databing ay nako abangan nindot tayo 7:30 sa programa nga na po to so di ke naginibo nagcrack bumino ka pagbuka uminusli mga tugang so kabilya na 10 mm saradit ng kabilya nang hiling ka ba bako gari bako tama mga tugang sa pagkakagibo kang dike ano pa sa babalikan tatod basta dagol kitang magantabay lang tatod 7:30 mga tugang sa programang Anhapot sa DCGB salamat kansa inyong pagantabay ini po ang lalaking hindi inuumaga goodbye mabuhay